bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra nan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Bo por bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibra e loknan. Ata yabi dje kadena ban pa lòsnan. Fe nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti sin un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí i no por hui fo'i dje sweep. Ta di biba asina aki, ah? Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tu lata tin mester karbata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu, no? Kita e kadena fe selebro. Bo por, bo por Loke ku bo ke, pone bo mente riba dje i bo por Bo por, pueblo liberá, ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos wanta den skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira e lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un kurasoleño tin spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina balente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertat ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin, no. Nada un ta para nos pulmon. Komo pais nos tin disidí, ey. Anto skohe pa union, ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra nan ta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh, bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje Bo por, bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Bon dia, bon dia. Nos ta kontentu di nos te. Ayer nos ta te pasobra ku pa keda no solamente Guayabano ta tin un kantidat di tèstnan. Siman pasá ku e siman aki ta ta siman di hasi un par di tèstnan. Awor si tur kos ta ku ta mustra bon i keda bon no, pa nos tin hopi mas forsa i energia pa hasi un kantidat di kos. Awor nos tin Vanessa Gomez huntu ku nos. Despues hopi konta boso tambe kon a bai ku limpiesa di graf di Brion, ya. Tur hende a pensa ku ta un proyekto ku lo hende lo no sa alimenta trempan mi dunu man. E prome bia nos ta tin mas o menos 25 hende. E bia aki nos a bula 60 hende, pero no ta bai pa e limpiesa so, ta bai pa e boluntat ku nos ta tin komo amigunan. Komo hendenan ku stima e patria akinanan pa dal un stap èkstra pa bisa ta un bèrgwensa ku ta trata nos ser humano asina. No ta kulpa yu hende, kada bia lo tin un motibu ku un hende òf un gobièrnu òf un partido polítiko lo por bisa dikon e no a sosodé. Nos ta kere ku e kambio mental pa nos liberá nos mente ta kiko nos mes por hasi. Anto nos a pensa ku nos ta bai hasi anke ta nos so tin di hasié. Nos ta bai limpia e área aki anto. Den e pensamentu ku nos ta traha brug ku polítikonan, NGO's, fundashonnan, hendenan di bon boluntat, amigunan, hendenan ku ta sigui mi riba e kanal akinan, kombersá ku nan, sera konosí personalmente ku nan, konta nan dje área, hopi hende ta sa na unda e área ta. Ke desir di nos ta kons, nos a logra un traha un brug, anto nos ta ta kontentu ku nèt na kabamentu hasi kònsel di Venezuela aña ta asina importante komo un dje personanan ku den e kuadro ku e restonan di e òf den e kuadro di e tera di Kòrsou ku ta bai den Panteon Nashonal. El aña ta importante pa mi wak e área aki pasobra nan tambe ta lamentá ku nos ta hasi poko pa nos héroenan. Esi nos a mustra ku nos tambe ta kier pa nos héroenan. Tin mas trabou ku lo mester tuma lugá, uno di limpiesa pero tambe ku debí na eroshon tin burakunan den fundeshi i tambe den muraya ku mester wòrdu brechá promé ku fèrfia. Esei di i nos ta bai buska sponsor, nos ta bai buska sponsor ku ta willing ku tiki sèn adoptá e área aki ku ta keda na Blenheim parti patras ku ta pega ku plantashi Rosentak ku ta propiedat di Joseph Fulk. Tur esaki ta informashonnan ku hopi di nos no ta konosé pero bayendo den historia nos ta siña un kantidat di kos. Para mi yama bon bini na Vanessa. Vanessa, bon dia. Bon dia, masha masha danki Diego pa e oportunidat di awe mainta. Sí, nos bai kombersá awe ariba diesnuebe di novèmber, ku ta djis den porta ku ta, si mi ta ekiboká, ta djabièrnè wou. Djabièrnè wou dia di hende hòmber, no? Bo sa, bo sa ku papiamentu ta un di e idiomanan mas bunita ku tin pasobra nunka el a diskriminá. Pasobra el a bisa e hende hòmber, e hende muhé. No? Ta un, un tipo di ekspreshon uh, ku ta, ta, ta mustra ku nos, nos papiamentu tin forsa. E tema lo ta bai ta hende hòmber i su legado. Korekto. Dia, Dia Internashonal di Hende Hòmber, bosnan bo ta invitá uh, amigunan pa join bosnan den un happy hour, ban kombersá huntu riba e tema di e ser maskulino i su legado, òf na ingles legacy. Bo legacy ta lokual ku bo ta laga atras despues ku bo no tin mas ke men e lokual ku nan lo kòrda bo p'e pa semper. Mayoria di nos no ta para ketu riba tur e oportunidatnan ku esaki por trese kuné for di momento ku nos bira konsiente. Es desir di nos lo kombersá riba esei pa bo splika nos di mas, anto mi tin un mi tin un Ki diferensia tin entre legado ku vishon? Pasobra legado, manera bo ta bisa bèrdat, so wak ora aki, legado na mi abia trobe si. Legado ta planta simia den un hardin ku abo mes lo no mira, pasobra ta den aya te den te den futuro. Pero bo ta konsiente si ku bo akshonnan djawe por tin un embargadura mas grandi, a no ser ku bo ta biba pa e momentonan aki, kome, bebe, drumi, akumulá plaka, anto bai laga e plaka ei tambe. Pero si bo ta pensa pa bai den direkshon di futuro, anto ta bin e pregunta di vishon. Vishon ku ami ta usa e definishon ku ami ta usa pa vishon ta mira e futuro bo dilanti ku asina klaridat ku bo por pone blòkinan importante pa yega ei for di awor. Ora bo wak e dos ponensia einan, e legado ku e vishon einan nan ta kana serka di otro. Hopi serka, hopi serka mes. E legado, e vishon basikamente ta e meta final, e lokual ku bo ta aspirá p'e, anto e legado ta mas e parti di e mishon, ta e stapnan, e akshonnan ku bo ta tuma pa realisá e vishon grandi. E vishon awor ei ku bo a menshoná ku nos ta preparando ku bo rode draad ta patria, ta bienestar di e pais ku nos ta forma parti di e komunidat di dje. Anto esei ta e vishon. Pero bo legado ta ku kontinuamente, ku regularidat bo ta kontribuí ku programanan ku ta kòmbersá, diskutí, deliberá, eduká riba temanan ku ta yuda e pais krese. Pasobra si bo tin e vishon pero no tin nada di akshon, anto e ta keda algu leu, e ta keda algu den airu sin ku e ta bira realidat. Korekto, sí. No, anto M'a usa esei, m'a usa un par di un par di quotes mas, e otro quote ku m'a usa tabata: "Loke bo ta laga atras no ta grabá den e piedranan di monumento, sino ta loke bo ta koba i skibi i graba den bida di otro hende." Si, ami mi ta gusta bisa bo legado ta un tiki e stampia ku bo ta laga atras riba bo futuro, no? Si bo ke usa un palabra un tiki filosófiko, un metafor, e ta e stampia ku bo ta laga atras den riba futuro. I naturalmente tin un grupo di hende ku ta laga stampianan ku tur hende ta kòrda semper. Mi no tin no di bai masha leu, wak djadumingu pasá nos ta tin e entiero di meneer Boy Dap, ku ta no mester di ningun introdukshon, mi ta kere, serka niun persona ku ta forma parti di komunidat di Kòrsou. Tur hende sa ken ta Boy Dap i e asosiashon ku e su kontribushon na músika, tumba spesifik, ta algu ku bo no por kita. I ta su stampia ku e ta laga atras pa futuro. Pero asta un persona ku kisas ta ménos konosí pa henter komunidat, tòg por kontribuí di un forma ku nan ta laga un stampia pa futuro. E ta mas bien e konsientisashon di hiba un bida, manera Tico a bisa awor, no un bida ku bo ta biba pa awe so òf pa wor aki so, pero ku tur dia bo ta hasi eskohonan di un forma ku bo ta bisa, "Okey, e eskoho aki, kon e ta kontribuí na bienestar di mi famia, na promé lugá, pasobra esei ta bo ambiente direkto, anto kon e ta kontribuí na bienestar di bo pais?" I asina ei bo ta forma bo legado. Hopi kos, hopi hende ta bisa, "Pero Vanessa, kiko ta mi legacy? Kon mi sa kiko ta lokual mi ta kontribuí?" Atrobe, pa sierto hendenan e ta hopi fásil ku di un edat hopi yong nan sa kiko ta e kos ku nan ta pashoná over di dje i ku nan ta bai dediká nan bida na dje. M'a duna awor ehèmpel di Boy Dap, ta un di loke mi ta komprondé i skucha di lokual ta wòrdu kontá di dje, ta un persona ku for di un edat hóben a profundisá su mes den muzik. Pero mesun kos bo tin tambe personanan ku, por ehèmpel, di un edat hopi hóben òf pa hopi aña ta biba hopi konsiente ku nos medio ambiente i ku nan ta pashoná pa yuda nos pais, pa tene nos pais limpi, i nan ta traha diariamente na esaki. Tambe ta un forma di kontribuí na bo legado. Sí, e tema no solamente ta filosófiko tambe, òf e ta filosófiko so, pero ta tambe un forma di loke nos ta risibí komo enseñansa mas profundo ku tambe for di kas, no? Tambe bo ta forja den mente di e hóbennan, òf e muchanan entre 4 i 7 aña, i a kaba e malchi ku tambe di nan den un direkshon ku nan bida no ta un bida egoista, sino ku na final e bida lo mester ta nifiká algu no solamente pa nan famia, sino tambe pa e komunidat den kua nan ta biba. Sí, nan ta tin un quote ta bisa, ta na ingles, mi no sabe letterlijk for kabes, pero en grandes líneas e ta bisa: bo ta nase dos bia, e dia ku bo ta bini na mundu, anto e dia ku bo ta haña sa kiko ta bo propósito den bida. Atrobe, tin hende na un edat hopi yong ta bisa, "Hey, mi sa kiko ta mi pashon, mi sa kiko ta mi propósito, anto esaki ta lokual mi ta bai p'e." Tin otro hende nan ta biba henter un bida largu sin eigenlijk konektá ku lokual ta nan propósito. E kombersashon aki ta unu hopi, hopi amplio i ta un kombersashon ku tin hopi dimenshon. Paso, e konsepto legacy òf legado, bo por wak e for di e punto di bista, ban bisa, tékniko. Ora bo ta papia di e legacy ku bo ta laga atras, hopi bia bo ta papia di e parti, na mi yam'é, finansiero, ekonómiko ku bo ta laga atras, pero tambe e parti legal. Pues, ban bisa, bo bienesnan. Si bo tin un seguro di bida, na momento ku bo fayesé, e montante ku ta bini liber ta bai na un persona òf personanan ku abo asigná. Si bo tin un kas na bo nòmber, na momento ku bo fayesé, E kas ei ta bai over na e personanan ku bo a asigná. Mayoria bia un kasá, un pareha, yunan, mayornan, òf tambe tin persona ta fayesé i laga bienesnan pa fundashonnan òf pa sierto kousanan. Dus e dimenshon hurídiko ekonómiko ta un aspekto di ora bo ta papia di di bo legacy. Ku ta hopi importante den e totalidat pa tambe para ketu na dje. Mi kontribushon den e diskushon aki ta mas bien e konekshon ku bo propósito i bo legado, pues e tempu di diskubrí ken bo ta, konektá ku ken bo ta, sa kiko ta bo propósito, sa kiko ta bo vishon, anto e ora ei traha na dje konstantemente. E bunita ta di tradishonalmente nos ta papia di legacy na momento ku un hende ta fayesé. Hopi bia ta achteraf, despues di morto, despues ku e hende físikamente no ta na mundu mas, nos ta bisa, wow, su legado tabata tal i tal. Sea komo miembronan di komunidat nos ta papia di esaki, òf den famianan, den amigunan nos ta bisa, wow, ora nos pensa riba Vanessa, nos ta pensa riba tal i tal kos. Den tempu djawendia nos a bira hopi mas konsiente i esei ta e kombersashon ku mi ke kontribuí na dje den nos komunidat i personanan ku nos ta toka pa what about en bes di na final di bo bida wak bek i mira bo bida i pensa kiko lo bo ke hasi diferente òf kiko lo bo ta kier a duna mas atenshon na dje na un momento mas trempan den bo trayekto di bida. Pensa ku konsenshi, Ok, kiko ta e lokual ku ta mi pashon grandi? Kiko ta lokual mi por kontribuí kuné atrobe den mi famia i den mi komunidat? Anto kon mi ta, na hulandes bo ta bisa richt in bo bida, kon bo por duna e kontenido di bo bida di tur dia forma ku na final di dia e ta akumulá? Por ehèmpel, tiko ku bo programa atrobe bo ta bisa mi mi pais, bienestar di mi patria ta lokual ta importante pa mi. Anto bo kontribushon ta ku bo ta bisa ok, diariamente òf ku un frekuensia hopi haltu mi ta bai organisá programanan pa papia riba diferente aspekto ku tin di aber ku desaroyo i bienestar di di mi pais. Anto yori no ta e programa di awe so ta bira bo legacy, pero ta e totalidat ku bo ta hasi durante di un periodo largu ku e ora ei ta suma bo legado, ku ta esei ta e kos ku bo ta para ketu na dje i ta e kos ku bo a para p'e durante bo bida. E bunita ta di hasi esaki pa bisa atrobe den un stadium relativamente yong, eigenlijk mas yong ku ta posibel den bo bida adulto, ku bo por mes tambe por gosa di esaki pasobra bo ta bo ta un partisipante aktivo den konstruí i kontribuí na na bo legado versus hasi e kosnan i pa kasualidat ta resultá ku pa gana di es festival di tumba. Por ehèmpel, eh, achteraf, kaminda na komienso bo ta bisa, no, ku konsienshi mi ta bai zòrg pa mi kontribuí na esaki. Esei ta e kontribushon ku ami ta kere ku mi por aportá òf ke aportá na dje, atrobe duna informashon di kiko ke men bo legacy, kiko ta ke kiko ta e interpretashon di laga algu atras, pero kon pa kuminsá kòmbersá i traha konsiente i saka probecho, saka goso di e lokual ku bo ta laga atras na bida. Si mi por duna un ehèmpel konkreto, i esaki ta algu personal di mi mes, mi tin hopi aña ku mi ta team builder i ku mi ta coach, mi ta hasi coaching den diferente área. E parti di legacy coaching m'a kuminsá mas o ménos un shete aña, shete ocho aña pasá, na momento ku mi tata a haña e diagnóstiko di kanser. El a bai su spesialista, dòkter a bisa, Meneer Gomez, Mi tin mal notisia, bo tin tres luna mas pa biba. Kanker a a a parti kompleto den bo kurpa. Aki nan ta un karta, ami ta bo, mi ta bai kas i mi ta gosa di e sobrá simannan ku bo tin di bida. Anto e ora mi tata a bisa, Hesus ei, anto awor kiko? Anto e ora ei nos a kuminsá hiba e kombersashonnan di, ok, kiko nos tin ku regla? Kiko nos tin ku organisá? Grasias a Dios, mi tata a biba mas ku tres luna, el a biba kasi un aña i mei despues di e notisia ei, ku tabata un regalo enorme pasobra bo ta bai hiba kombersashonnan konsiente ku otro. Kon bo a biba? Kiko lo bo kier a hasi diferente? Bo tin regrets? Bo tin spijt di algu? Kiko ta e lèsnan ku bo a siña? Anto un di e ehèmpelnan ku mi tata a duna mi ta, Danki Dios, su lista di regrets no tabata hopi grandi, pero el a si expresa cu e ta haña jammer, el a haci hopi proyectonan. Mi tata tabata midi tereno, manera nos ta bisa, e ta un landmeter, y mi tata tabata haci trabou voluntario di, por ehempel, ora mester traha un veld di Little League of futbol, un veld di deporte, E tabata hasi e tipo di trabounan ei gratuito, voluntario, pa kontribuí pa un proyekto pa hóbennan. Den su kabes, ta un kos hopi great ku el a hasi pa hóben, pero e ta tin e deseo di por bai una bes ku e stadion ta kla, e vèlt ta kla, sinta bai wak un wega pa e por gosa di, ban bisa, un simia ku el a kontribuí na dje, ku el a planta, pa e por mir'el bèk. Pero den karera di tur dia, den traha tur dia, kumpli ku responsabilidatnan, e no a logra hasi òf e no a hasi esei konsiente. Anto achteraf, despues, e ta wak bèk, e ta bisa, Karamba, tin momentonan ku e lo ta kier a por a bai bèk pa por, ya, gosa di e frutanan ku el a kontribuí na dje. Komo un ehèmpel, no, di kon nos por saka mas probecho na bida tambe di e lokualnan ku nos ta build up, anto dor di biba konsiente bo ta eigenlijk bo ta hala handrem de bes en kuando den e kareda di tur dia, anto bo ta bisa warda, esaki ta mi pashon, na mi para ketu anto gosa un ratu tambe di e lokual ku mi ta bezig ta konstruí. No, interesante, lo pone mi corda tempo mi ta empower e personanan ku ta traha den turismo, kasi 6000. Anto un dje kosnan ku mi ta tar bisa nan asina kinanan, awe nos ta ban un entiero. Bisa sera ku san wowo nos ta drenta den e área kaminda e kaha ta pone, entonces nan yega serka. Pero promé ku bo yega serka wak ken ta drumí. Ta bo mes ta drumí ei denter nan. Anto mi ta bisa bo drei rònt bo wak. Anto bisa mi, skibi, ken bo no lo mira na bo entiero. No? Anto, ariba esei mi ta bai diskushon ku nan paso ta nifiká ku den bida tin bia nos ta dal den sierto kosnan ku ta pone nos tuma un posishon rígido, sea ku nos ta kontentu o no kontentu, ku nos ta bai den enemistat, ku nos ta bai den pelea, rason òf no rason, pero ku nos sa si ku si ta hendenan ku nos tòg di kurason tabata stima ta duel nos ku e bon relashon ei ta kibra. Anto e ora ei ta bin e punto, definí pa bo mes kuantu aña di bida bo ke tin, lo bo deseá di tin, a sabiendas ku nos por muri awe. A sabienda ku e bida ku nos tin pa bon ku nos salú ta, no ta un garantia ku bo ta yega setenta, 75 aña òf mas ke esei. Ta nifiká e tempu ta un tempu relativo. Anto e ora ei nos tin di bolbe reformulá pa nos. Un tempu kinan ku nos usa ta esaki, no? Born to win. No? Born to win ku transactional analysis ta bisa Ora bo baha na e relashon bon ta ora I'm okay, you're okay. No I'm okay, you're not okay. Of bo ta un parent ku un child of un child ku un parent. Pasobra ki ta pasa ta ku e oranan bo ta reakshonando riba un kantidat di kos i bo no tin kòntròl riba bo bida. Anto tin bia manera e esfuerso ku bo ta hasi ta sumamente importante pa nos kòrda ku foral den e tempu di covid akinan kaminda un kantidat di nos derechinan ta ser kitá. Anto eri, un par di pregunta clave manera basi ta, Kico ta e cosnan cu ta na bo placer di berdad? Bo berdad ta cu bo mester ta den fiesta, den paranda pa bo ta feliz? Of berdad ta cu bo por sinta trankil, ta den bo zen, anto ta un hende feliz tumando na consideracion e cambionan cu nos tin, anto gradici Dios cu nos ta na bida? Anto. Si bo ke laga un legato bo mester tin un mente ku ta mira un tiki mas aleu. Anto kiko ta motiva bo ku ku bo ta toka un tema asina importante asina? So masha tempu mi mira e tipo di enfokenan kila. Enfokenan mas ta kon bo ta eksitoso, kon bo por gana plaka, kon bo ta hasi karera, kon bo ta usa bo bo kodonan bon pa bo subi bai ariba. Mientras tanto ta masha poko hende ta bisa, ey tende ki nos tin un trayekto ku ta yega na un fin i nos lo muri. Sí. Pero esei no ta kita nos for di djawe hasi kosnan ku ta importante. Sí, e ta em, di akuerdo, e ta e ta atrobe e e mi ta kere e e mundu a nos mundu ta draai di un na un speed asina haltu day to day ku ban bisa mi ta kere mayoria di nos no ta ni konsiente di kon riba un speed haltu nos ta den kareda i ku nos no ta tuma sufisiente tempu, m'a duna awor e ehèmpel, nos no ta hala e handrem sufisiente bia pa nos mes anto bisa warda, na mi wanta un ratu awe, na mi sinta pensa unda mi ta den bida, unda mi ta bai. Mi ta usa e ehèmpel hopi bia ku hopi mi ta sinti ku hopi di nos den un bida diario nos ta sinta den e stul di pasahero di un outo ta kore bai, pero nos no ta semper den e stul di shofùr ora nos ta den outo di nos bida, pasobra bo tin bo mes, ken bo ta, kiko ta hasi bo kontentu i e konekshon ku bo mes. Pero tin un faktor ku ta hunga un ròl hopi grandi, anto esei ta e ekspektativanan di e komunidat ku nos ta biba den, e ekspektativanan di otro hende, e ekspektativanan di bo famia. Kiko nan ta ferwagt di bo? Kiko nan ta pensa di bo? Ki kon nan ta ferwagt ku bo tin ku bisti? Kon nan ta òf kua trabou nan ta ferwagt ku bo mester tin? Anto e faktornan ei tur ta hunga un ròl, e ta bira manera un bòl di hilu den nos mente i den nos kurason ku atrobe si bo no hala e handrem bisa warda na mi reflekshoná un ratu e no ta e no ta outomátiko ku bo ta mantené e konekshon. Bo ta nanse ku e konekshon pero atrobe dor di e kareda di bida nos ta pèrdè e konekshon ku nos mes. I ta hopi bia ta un kos grandi tin ku pasa, lastimamente tin bia asta kosnan tristu. Bo sa ta un malesa mester kai, un morto mester tin, un covid mester presentá, un trabou bo tin ku pèrdè, un divorsio tin ku presentá, un aksidente di outo, bo sa algu inesperá, no planeá, ku ta fòrsá bo na bon òf na malu para para ketu. Anto si bo ta bibu sufisiente, bo ta para ketu, evaluá promé ku bo sigui. Paso tin bia nos ta pasa un kos grandi, pero nos ta, ban bisa, nos ta bòns, kai abou, lanta para, sigui ke, sigui kore bai. Pero na momento ku bo por gara bo mes di bisa, hey, warda, time out, laga mi un ratu evaluá, anto bo ta mira ku, manera nan ta bisa na ingles, e ta un window of opportunity, ta presentá un buraku, un momento ku bo ta bisa, laga mi tuma tempu pa pensa. Ami mes atrobe e malesa di mi tata, e fayesementu di mi tata, e kòmbersashonnan ku mi tata Na final, ta lokual a inspirá mi pa bisa, ok, mi ta bai profundisá mi mes pa bira un coach den área di plania legado. Mi tata tabata mi promé kliente, i kisas semper ta un tópiko ku mi a interesá p'e, pero kisas si mi no a kana e trayekto ku mi tata, lo mi no a bira asina pashoná i asina konsiente di dje. Pero esei ta e, esei ta e, e, e rason. Pa mi, por ehèmpel, personalmente, un kos ku mi ta purba apliká i ku ta bai bon tin dia i tin dia mi no ta bon den dje, mi tata tabata un hende hopi zwart-wit. E tabata un hende ku si ta pretu e kos ta pretu, no tin no tin kuenti skur, kla, ta pretu e ta. E no tabata tur ora fleksibel den su pensamentu. Esaki tin hopi di aber ku. su trabou, su fishi. Mi tata tabata un perfekshonista, ku atrobe tin ku midi un midi un kaminda ku tin ku wòrdu trahá i tin ku hasi un kalkulashon ta kuantu asfalt mester trese pa e kaminda ta gelijk i no ta un ta un kon ta bisa un fishi eksakt, no? No tin espasio pa eror. Eror por kosta hopi sèn òf eror por kosta hasta bida di hende. Imaginá bo ku bo ta traha un pista di aterisahe, anto bo a hasi un kalkulashon den kuantu centimeter di dikte di asfalt mester tin riba e landingbaan. Si e momento ku e avion baha, e tire, mi no sa tur e terminologianan tékniko, pero mi sa ku na momento ku e avion baha, e tire tin ku hasi un sierto bounce. Anto ta dependé di e laag di asfalt ku esei ta bai sí òf no. Dus un eror asina ei por kosta bida di hende. Dus esei a form'é hopi ku e tabata e perfekshonismo tabata pone ku den su bida diario pa hopi aña e tabata un hende streng, un hende hopi zwart-wit. Anto na final di su dianan den kombersashonnan, bo sa bo ta kuminsá puntra ta rason semper ta kos ku ta konta pa bo tin òf ta kon alegria ta lokual ta konta. Na ingles nan ta bisa, "Do you want to be right or do you want to be happy?" Nan ta bisa, "Choose your battles." No ta tur bia, den tur okashon, den tur diskushon, bo mester tin rason. E kos tin ku ta pretu òf blanku. Tin momento ku bo por ta mas fleksibel. Bo sa, dus e tipo di kombersashonnan ei ta manera un, bo sa, ta un privilegio pa bo por wak na un hende ku ta na final di su bida, anto wak e bai bèk, anto purba trese e kombersashonnan ei, ja, den esun ku bo ta bin den kontakto kuné. Toevallig e siman aki nos ta selebrá Dia Internashonal di Hende Hòmber. Na komienso di aña, na 8 di mart, naturalmente ta selebrá Dia Internashonal di Hende Muhé. Tambe mi a hasi un charla riba e tema aki. Atrobe, e mensahe na e manera Tico bisa awor, den nos papiamentu nos ta papia di e hende hòmber, e hende muhé, òf e ser maskulino, e ser femenino. Dus na promé lugá nos ta papia ku otro komo hende. Anto e ta nos derechi i nos obligashon ku na momento ku nos ta na bida, ku nos ta traha i biba di un forma ku na promé lugá nos ta kuida pa nos mes, nos ta zorg pa nos ta bon, pa nos kosnan básiko ta reglá i banda di esei nos ta kontribuí na otronan. Den e konteksto di e ser maskulino, e komediante Steve Harvey, amerikano, ku ta hopi konosí, anto el a skirbi algun buki over di relashon di hende hòmber i hende muhé. Den su buki e ta deskribí, por ehèmpel, ku un hende hòmber su ròl, tin tres ròl importante den bida. Un hende hòmber su ròl ta pa protegé, e hende hòmber su ròl ta pa provide, anto e ta bisa tambe pa profess, pa ekspresá su amor pa su pareha i pa su famia. Dus e tópiko aki ku un grupo di hende muhé ta un tópiko ku nos por laga usa e palabra legado, pero nos ta papia mas fásil i ku mas frekuensia over di dje. Kiko bo ke pa bo yunan? Kiko bo ke pa bo famia? Bo sa, ta un tópiko mas komun, pero den e konteksto di ser maskulino i komo ser femenino, m'a hasi e choice konsiente di what about purba un dia den un setting maskulino ku hende hòmbernan start e kombersashon aki. I kiko ta hopi interesante pa mi share ku bo di mi flyer nan ku mi a kompartí riba social media, mi a haña algun reakshon i, por ehèmpel, dos hende a puntra mi spesifik, "What about, Vanessa, bo hasi tambe un bia un kombersashon pa hende hòmber ku tin yu hòmber, anto ku bo ta papia over di legacy spesifik den e konteksto familiar? Ami komo hende hòmber, tata di un yu hòmber, kiko ta lokual ku lo mi ke duna na mensahe, na sabiduria, na mi yu ku mi ta haña importante pa kompartí kuné?" Dus Ma keda tòg atrobe den kaso di hende muhé nos ta e reakshonnan ta mas tantu, pero mi ta tòg mira i sinti ku ta al kaso pa nos kuminsá hiba e kòmbersashon ku otro di ok, again, kiko ta e stampia pa futuro ku lo mi ke laga atras überhaupt, pasobra tin hende ta bisa bo nan sa, dus figure out un tiki, mula un tiki den e selebre kiko ta e e lokual ku mi por kontribuí, anto kon mi por planta esei pa mi famia i kon mi por planta esei pa mi komunidat. I mi ta bolbe ripití, na momento ku mi bisa komunidat no ta nos tur ta bira un deportista konosí, un artista konosí, pero tin hopi forma, trabou voluntario, hòbisnan, atrobe diferente manera ku bo por kontribuí. Pero bo mester sa si pa bo mes kiko esaki ta di forma ku bo por gosa di dje na bida tambe. Atrobe gosa saka energia i satisfakshon. Ta great ora bo hasi un kos, ora bo por hasi algu ku otro hende. Mi ta kere nos tur tin ehèmpel aki. Nos tur a yega yuda un otro sin ku niun hende sa. Por taba duna un otro hende sèn, por taba trese un tayo di sòp, un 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 wei sòpi p'e, por taba yud'é ku un trabou. Atrobe e e e fabornan, e portanan ku nos ta habri pa otro, hè. E ta anto e ta un, ami mes ta haña semper e ta manera un satisfashon ku den bo kurason bo ta hasi manera un kòp ròl chikitu. E ta un goso ora bo por a hasi algu pa otro. Imaginá bo ku bo ta bai hasi esei konsiente i ku mas frekuensia. E energia ku e probecho ku e ta saka afó, bo ta abo ta gosa di dje na bida i no solamente despues ku bo no tin mas. Pregunta, Na ántes, hendenan tabata mas profundo den e tipo di kosnan akinan i ki ròl religion a hunga den dje òf ki ròl edukashon a hunga den dje? Mi ta hopi kouteloso pa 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 kontestá esaki pasobra naturalmente awor aki mi no tin bo a bisa sifranan huntu ku mi pa ku esaki i mi mes no a hasi research dus mi por kontestá e pregunta a base di mi mes eksperiencianan i lokual ku bo a bisa mi a lesa na informashon riba esaki pero sigur bo wak e impakto e impakto riba desaroyo di bo bida ta wòrdu influenshá na promé lugá dor di bo ambiente familiar, e ambiente ku bo ta lanta kuné direkto, dus e kas ku bo a bib ku bo a lanta den dje, e hendenan ku a biba den kas ku bo, nan komportashon, nan manera di biba ta bo promé ehèmpelnan di kon pa duna kontenido na bida. Pues, lòs for di religion spesifik òf setting familiar, en ieder geval nan ta bisa muchanan ta modelá e komportashon di e adultonan rònt di dje. Pues di un edat hopi hóben, si bo a haña e ehèmpel rondó di bo, sea den un setting religioso, sea den un setting familiar, sea den un setting di padvinderij, bo komunidat, ku personanan ta kòmbersá ku otro, personanan ta reflekshoná, personanan ta analisá, personanan ta purba educada mes siña cosnan nobo, naturalmente eseinan ta simianan cu a wordo planta den bo y cu ta keda den bo. Pues den bo bida adulto, segun bo ta crece bay, bo por bo por sigui modela e ehempel aki. Esey ta un factor cu atrobe sigur sigur ta di influencia. E di dos ta cu no ta solamente e impacto di e, na mi bisa e neshi cu bo ta sali for di dje, no ta solamente e impacto di e comportacion of manera di biba for di bo setting di infancia, e por ta tambe cu un situacion di crisis, atrobe un situacion inespera, un situacion onverwacht, un situacion drastico, negativo of hasta positivo, pasobra imagina bo cu bo gana un miyon florin awe y bo dicidi cu bo ta usa e un miyon florin y pa resto di bo bida na causanan social. Tambe ta un manera cu ora un situacion inespera a kambia bo bo bida i bo forma di di move. Dus sí, pa bai bèk na Tico su pregunta, no, mi no tin sifranan spesífiko, pero for di mi punto di bista, e simianan ku a wòrdu plantá i dor di bo famia, religion, ta simianan ku ta bona i krese i desaroyá i impaktá bo bida di adulto i kon bo ta komportá. Awor, den tempu di awendia, anto nos a yega na un tópiko ticklish, pasobra naturalmente nos tur konosé e kombersashon i diskushon di antes i awendia i influenshanan, opvoeding di antes kompará ku opvoeding di awendia. Aprobe, very ticklish topic ku mi ta kouteloso den dje, pero mi ta kere mi sa ku tin sifranan, mi no sa e sifranan for di kabes, lokual sí mi sa ku ban bisa antes, nos ta papia di 20, 30, 40 aña pasá, e sírkulo di influensia grandi den bo bida ta bo sírkulo direkto. Bo kas, bo huishouden, bo skol, bo komunidat, e bario ku bo lanta den. Paso kòrda bon, no tatin social media. Di ke men ami a lanta den un tempu ku ta tres kanal di televishon nos tatin. Tele Kòrsou, Kanal 10 i Kanal 12 di Venezuela, pretu ku blanku. Dus, pafó di esei, ta padvinderij, ta skol, ta amistatnan ta influensiá bo. I awendia, esei nos sa ku ta un sifra hopi mas chikitu. E influensia familiar, mi ta kere kiko lo ta 10 5% kompará ku 80, 85% di influensia di lokual nos ta haña na notisia internashonal ku nos ta wòrdu bombardeá dor di dje, social media, atrobe tur e prikkelsnan ku ta eksistí. Esei ta pone ku e kantidat ta hopi mas tantu i naturalmente ora e opinionnan ta hopi mas tantu, nan ta hopi mas diverso tambe, ah? Ke men di repente bo ta skucha, bo ta mira un placha di bo dilanti, anto bo tin 100 opinion over di kiko e nifikashon ta di e placha ei kompará ku por ta antes dos. Ku ta hasié mas moeilijk pa bo por forma un opinion. Dus, tin bia bo ta haña ku ora bo ta bai gewoon volg, en bes di kada bia pensa krítiko pa bo mes, "Hey, warda, mi ta mira 100 opinion, pero kiko ta e lokual ku ami mes ta pensa over di esaki?" Sí, anto e siguiente pregunta ku mi tin, no, interesante, ami sí gusta e tipo e tópiko aki nan pasobra finalmente bo por bisa ku nos tin hopi push out for di nos skolnan i hopi drop outs for di nos skolnan. Anto, esei ta e grupo ku ariba sierto momento hopi doño di trabou ke usa pa paga nan minimum loan, bo ta haña nan den asumimentu di responsabilidatnan i prestamentu kaminda nan mes no ta totalmente formá ariba tópikonan di envergadura asina grandi, asina importante, pasobra e tin di ber kon bo mes ta produsí, di kon bo ta produsí, kon bo ta produsí pa bo patron, pa bo famia, e ta nifiká bo honestidat pa otro, bo dominio di bo mes, den sirkunstansia ku no ta na bo konveniensia, paso finalmente, manera grandi nan ta bisa, ariba sierto momento, "You have a right to be wrong, but that won't never make you wrong right." Ta nifiká, ora bo eksplotá asina nan, pues bo pèrdè trabou, mientras tantu ku si bo ta mas kalmo, bo ta tin rason, no ta dobla pa dobla bo rabo, sino bo a opta pa laga un mensahe otro di ken bo ta hasta bou di sirkunstansianan. Awor nos a mira ku dos kos ku pobresa i impaktonan di falta di nesesidatnan básiko ta hasi e karera pa por laga legado un tiki mas difísil, pero no imposibel. Esei ta kita ku hende pober mester bira ladron òf hende pober mester bai otro direkshon sin krea su legado dor di ta honesto, hende pober honesto, anto oportunidatnan lo habri paso e ta honesto, anto mehoransa paso e ta honesto, paso e ta traha riba legado ei. Sí. Pero bon, dus no ta, ja, no sa ku no ta sèn ta tur kos. Manera mi a bisa awor na komienso, parti di e Bo legado e lokual ku bo ta atrobe e stampia ku bo ta laga pa futuro ei ta lokual ku bo ta laga atras finansieramente. Pues sèn edifio atrobe un kas por ehèmpel, un tereno, bo outo ta algu ku bo ta laga atras. Awor no ta e sèn ta lokual ku bo ta ku ta importante pasobra ku bo a laga e sèn atras pero ku e sèn e sèn ei wòrdu gastá den un siman el a bai pèrdí. E triki ta e lokual ku bo a laga atras kon e ta dura pa generashonnan largu. Esei ta e kòmbersashon. Dus e ta un kòmbersashon profundo pero mi ta bisa semper kuminsá kaminda bo ta, baby steps, wak pa abo Kiko ta importante pa bo? Kiko ta di balor pa bo, sea material òf no material? Anto kon bo ta hasi komuniká e lokual ku ta importante pa bo, pober, riku, kon ke sea? Kon bo ta hasi pa laga esei pa generashonnan largu? Mi ta duna bo un ehèmpel. Mi defuntu wela tabata konosí ke tabata traha e pan dushinan di mas dushi na Kòrsou. E pan dushinan kokolishi, mi wela tabata lanta mardugá, dos or, tres or di mardugá, kuminsá traha su pan dushinan, despues e tabata kore den su Volkswagen bieu, e tabata tin su su ofisinanan, kasnan vast ku e tabata bende su pan dushinan. Mi ta kòrda nos na mucha ora tin hasimentu di aña ku bo tin ku bai skol ku trakter ta pan dushi di mi oma nos tabata trakteer. Ke men te awe, hende ta bisa mi, Oh, bo Vanessa, bo ta kòrda bo wela su pan dushinan. Ta un di su kosnan, un kos hopi simpel, pero ku mi wela ta wòrdu rekordá p'e te awe, binti, trinta aña despues ke no t'ei mas. Puntra mi tiko si mi por traha mi wela su pan dushinan. E kontesta ta no. Ke men na modi papia, e kas, su kas òf kualke seguro òf kualke sèn ku por ta tin ku a keda tras, no ta bal, no ta bal, no ta kompará ku lokual ku si mi ta por a traha e pan dushi manera mi wela ta traha ku mi ta bisa òmbu e kos ei tabata ègt un legacy di nos famia. Nos a tin un resèpt di pan dushi ku tur hende tabata gusta i generashonnan largu por ta wòrdu rekordá p'e. Dus mi ta kere ta hopi importante pa keda ripití atrobe kuminsá kaminda bo ta. Tuma tempu pa bo mes ki bo tin, ki bo kiko ta importante pa bo, kiko ta kiko bo por, kiko ta kiko ta hasi bo kontentu, anto kiko ta importante pa bo por kompartí ku bo yunan, ku bo familiaresnan, ku bo komunidat pa nan kòrda bo den. Anto ora nos ta papia di legado, ora bo ta haña bo riba e área tambe di tradishonnan ku ta bin importante. Dus pa bini bèk riba Tico su pregunta over di un hende ku nos lo yama pober, anto ya e pregunta ta bira pober na kiko? Tiki sèn, tiki sabiduria, tiki manera, tiki tiki bienestar? Bo ta komprende? Pero si nos ta papiando den konteksto ku nos ta usa e palabra pober pasobra un hende tin tiki fondo monetario, tiki cash òf tiki no tin seguro di bida òf no tin un kas na su nòmber, ke tu bai e por ta un hende ku por laga un legado hopi grandi atras pasobra e tin historianan ku e por kompartí, e por kompartí lèsnan di bida, e por e por kompartí su yunan historianan di kiko por ta el hasi fout òf e por a hasi mas promé pa e por ta tin mas oportunidat finansiero pa e laga atras pa su yunan. Dus e e pregunta ta relativo, pero semper mi kontesta ta bo sa kuminsá kaminda bo ta ku loke bo tin, ta mas bien tuma e tempu pa wak kiko ta importante pa bo, anto over di kiko bo ke bo ke laga, kiko bo ke pa hende keda kòrda di bo, anto kon bo ta hasi siña nan esei. Esei ta. Básikamente bo ta bisando den e E dia diesnuebe ei kaminda ta bai tin tres orador. Un dje kona ku bo ta pidiendo mi para so tin bia nos ta manera asina ki nos ta wak bida no. Bisa para ratu ketu drai rònt wak den bo kas, wak den bo famia, pasobra bo ta bai bèk seka bo tata, seka bo wela. Pasobra podisé nos no a paga tinu, nos a mira nan ta traha pastechi, mi wela ta traha e pastechi, mi mira hende nan traha pastechi asina ki mas. Mira e no ta bladerdeeg pero ta un deeg No, e ta gold medal e ta ta usa, no ta usa Robin Hood, Continental Milling, no ta se mes pe. Bo ta tende ta bisa koi, pero ma mir'é ta trae, pero mi no a para ketu pa mi absorbe. Kontrali na ku mi mama, ku si tabata traha ayaka estilo venezolano, no? Mi si a observá i ora mi a biba na Hulanda, mi a manda pidi e resèpt. Anto, pasobra mi a observá bon, mi por a reprodusí ku su resèpt e lokual ku tabata un tradishon di famia ku mi tin e tradishon i dominá. Mi ta kere ku miéntras tantu mi no muri ainda, mi ta e purba traha tòg loke mi wela ta ta hasi pasobra mi tin e den mi mente si i hopi bia ke ta den bo mente lo bo por reprodusí. Anto e ora ei, manera bo ta bisa di bèrdat, tin bia nos tin di wak ku mas apresio rondó di nos pa ki sirkunstansha ekonómiko ku nos ta, pa wak e balor dje bidanan ku ta den nos serkania ku nos por apresiá, wak kiko nos por saka i bai kuné pasobra finalmente ta esakinan ta trese felisidat. Ah, felisidat, manera den Covid nos a bisa, hòmber, nos a sinti falta di por reuní. Wak in Hulanda nan di kuater hende so. Nan di den kabouterwereld, no? Awor nan nan di seis. Awor e shete kabouternan, e di seis para, e di shete para pafó, paso nan di ku net seis hende so. En por drenta. Ke desir, nos ta mira awor kon kompañerismo ta importante, pero kompañerismo ta nifiká ku nos ta apresiá otro tambe. Anto, sin pone stèmpel negativo riba hende, pasobra no olbidá, den e tempu akinan tambe tin un parentesko dor di e grupo LBGTQ ku ta bisa ku si nan tambe tin e derecho pa por lanta un hoben un den forma korekto. Ta nifiká ku bo tin di sali for di kosnan ku podi ser hasi bo bo mente bira frus pa bo eksplorá horizontenan nobo ku ta permití nos krea huntu un pais den union. Pasobra te ainda nos no den union na Kòrsou. Atrobe ku e ku e legado mi mi ta mi atrobe nos a papia awor di e mi a bisa no ta sèn ta tur kos e e ya wak awor e Tico ta menshoná e palabra felisidat ami ke mi ke pone algu aserka promé ku felisidat e palabra trankilidat trankilidat ta bal oro Dus na momento ku bo tin un sabiduria ku bo por kompartí ku un otro ku por dun'el e trankilidat, eseinan ta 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 life lessons ku bo no por bai botika kumpra un tablet anto bisa mi ke eksperiencia di bida pa duna mi trankilidat. Kada segun bo ta segun bo ta krese den madures, segun bo edat ta subi i eksperiencia di bida ta ta elevá e nivel di madures ku bo tin, bo por reflekshoná bèk. Anto ta importante ku ora bo reflekshoná bèk, bo sa bo ta bisa, wow, a tarda mi sinku aña pa mi a siña tal lès, a tarda mi A tarda mi un bida largu pa mi stòp di pensa kiko hende ta pensa di mi. Por ehèmpel, eh, mi ta duna djis un ehèmpel. Pero e, na momentu ku bo tin e revelashonnan ei pa bo mes, imaginá bo ku ku bo yunan, ku bo rumannan, ku bo pareha, ku bo familiaresnan, ku bo koleganan, bo ta kuminsá hiba e kòmbersashonnan ei. Ami por duna bo un ehèmpel real life di ami. Mi tin mi tin un mama na kama ku mi ta kuida ocho aña largu kaba. I esaki awor ku mi ta papia kutigo no ta un kos ku mi ta papia fásil pero e bèrdat ta ku ora mi a tuma e tarea di kuida pa mi mama el a bai mi mama bira malu ta tin mester di un yudansa outomátiko komo yu m'a sinti mi yamá pa hasi esei pasobra ta mi ta tin mi ta tin un privilegio di tin un mama i un tata ku semper a para mi tras i a defendé mi i bo sa stima mi bou di tur sirkunstansia. Pero si mi bisa bo ku awor ocho aña despues mi ta pensa, Karamba, si mi ta sa na e momento ei ku mi a kuminsá ku ta ocho aña and going, pasobra mi mama ta mi mama ta na kama pero su kurason ta bon bon ke men e por biba dies binti aña mas largu, lo mi a hasi e mesun choice aki òf lo mi a hasi un otro choice? Anto ta pone ku Ami ami ta papia esaki ku mi yunan. Mi tin mi tin un hochi di diesinku aña, nan ta grandi sufisiente ku mi ta papia ku nan, hey, si un dia algu pasa ami ku mi ta bedlegerig, no paso bosan ta mira mi ta kuida pa bosan wela ke men ku outomátiko bo tambe tin ku hasiele. Paso tin su privilegionan, tin su beneficionan, e hecho cu e ta cerca, bo por tine pa combersa, pero tin tambe e sacrificionan cu ta bini cune. Anto, mi ta bini bek, si ocho aña pasa, mi ta sa tur e informacion y experiencia cu mi tin awor aki, lo mi a haci otro choices, un tiki diferente. Anto, den bo legado, esey tambe ta importante cu na momento cu bo por evalua. life lessons pa bo mes, bo por kompartí e sabiduria aki ku, por ehèmpel, mi yunan, na momento ku nan yega un krusada asina ku nan tin ku hasi un choice, nan no tin ku tarda 8 aña pa yega na un konklushon, pero for di komienso nan tin un tiki mas informashon, paso nan tin mi eksperensia tambe huntu ku nan, den nan, na mi yam'é, den nan maleta di eksperensia ku nan ta kana kuné. I asina nos tur, komo adulto, tin lesnan ku nos a siña na bon i na malu, pero ku si nos, nan ta bisa na ingles toch, "Fool me once, shame on you; fool me twice, shame on me." So, e intenshon ta ku nos ta siña di nos foutnan òf mal eksperensianan ku nos a pasa den. Anto, ora nos a papia di traha riba bo legado, e siguiente stap ta ku no solamente abo ta siña for di dje, mantené e sabiduria pa bo, pero bo ta kompartí esaki tambe ku otro. Esei un ratu pa e, ya, kontribushon general na e konsepto di papia riba bo legacy. Ke desir, Yori, den un programa ku lo bo splika ku lo tuma lugá na veranda na Landhuis Vredenberg. Perspikasia, esta nan bisa inzicht, ora e kwartje ta kai, ta un ròl klave. Ami duna un ehèmpel, dia mi tabata yòn, un 22 aña pasá, hende a purba di hòrta mi, m'a bai abogado, abogado di, "Bo ke mi regla, kit'é for bo kurpa pa 20 mil euro, ke hòrta bo 400 mil, mi ta kit'é for bo kurpa." Mi di, "Pero mi no debe nada, mi no ta bai, mi ta bai guera kuné." Di ku mi kòrda un kos ku mi ta bisa bo, ta bo desishon. Gelijk hebben en gelijk krijgen. Finalmente, e kos a tuma mi 25 aña geshon i kansa mi. El a kosta mi 25 mil dòler, pero na gastunan en total di abogado. Mi a duna esei ku te mi no. Lo mi tin satisfakshon di bida, lo mi no a pompa mas kuné, lo mi tin 25 aña sin ta keda pendiente ku hendenan, ya, tin ya bo na mierda, por asina ku bo. Sino, bo ta opta otro pasobra di forma humilde, nos ta kòrda nan ku Jesus mes, ora muri nan a pensa ku e ta kriminal. I por yuda su mes pa for di krus nan. Anto, tin sierto momento ku bo tin di hasi sierto sakrifisionan, pa bo tin trankilidat i pa bo tin pas. Anto, ora bo sabi ku pas ta importante, anto ora ya, kiko hende ke pensa, flag pensa, whatever, no ta importante. Anto, ora bo ta tuma otro tipo di desishon ku por ser lo kosta bo sierto finansieramente, imágen, whatever, pero bo ta den bo kin, bo ta bo mes pa produsí 20 aña, 30 aña, ku hopi energia, logra hopi mas kos, sin tin manera un pustema ta keda sali kada biaha si bo doló. Sí, exactamente esei Tico. Anto, naturalmente, choose your battles. Eh? Mi ke men, no ta asina ku tur kos bo tin ku laga pasa, pero tampoko ta asina ku tur guera ta guera di bringa. E balansa na final di dia ta hopi importante. Paso atrobe, bo trankilidat, bo pas mental, bo felisidat, ta algu ku bo no por pone un prijs na dje. Anto, na momento ku bo ta trankil, no solamente bo tin espasio pa sinti, eksperensiá felisidat, pero na momento ku bo ta trankil tambe ta momentonan ku bo por pensa. Pasobra bo tin e trankilidat den bo mente, bo por reflekshoná riba, ok, kon mi ta bai sigui? Atrobe, hopi di nos ta pasahero den nos bida di si ta, nos ta drenta un outo, anto nos ta kuminsá kore ròntji, pero nos no ta kore, nos no ta biba nos bida ku propósito. Anto, pa djabièrnè awor, atrobe mi ke probechá di e oportunidat ku tin Dia di Hende Hòmber, pero anto e ta un kasualidat, paso net so goed e ta Dia di Famia òf Dia di Hende Muhé, pero heel toevallig e ta Dia di Hende Hòmber, anto mi ke habri e kombersashon in ieder geval, pa kishiki un tiki hendenan su selebre di hasi e pregunta, "Hey, para ketu?" Anto, danki pa kòrda mi awor, mi tin tres tremendo guest speaker ku konsiensia, pasobra kòrda bon, ami ta mucha muhé. Ke men mi por relate, mi por pone mi mes den sapato di un hende muhé, pero mi no ta hende hòmber. Dus, e ta un tiki ot, nos DNA tin un diferensia. Mi tin tres kabayero di tres diferente generashon, ku kada generashon naturalmente tin su punto di bista, su interpretashon di pensamentu, anto kada un di nan. Pa konosí ku nan ta den komunidat, manera m'a bisa nan mes tambe, eventjes no ta bai mi pa e éksitonan i nan logronan komo profeshonal. Naturalmente esei ta di aploudí, pero kada un di nan tin un historia hopi bunita i tin ehèmpelnan krítiko kon eksperiencianan na un edat hóben a influenshá nan formashon i nan dedikashon pa pa nan legado, ku nan no a traha solamente pa nan mes, pero tambe nan a traha pa bienestar di nos pais. Dus mi ta hopi gradisido ku nan a join mi pasobra atrobe mi ta kere ku esaki mester ta un kombersashon ku tin ku tuma lugá den un setting maskulino, hende hòmber huntu ku otro. Anto ami ya mi tin djis e privilegio di ta e prinsesha den e setting ei pa por ta guia e kombersashon un tiki kultural, skucha i siña, pero mi ta konvensí ku e ta un setting íntimo, e ta un setting great, relax, kaminda hende hòmbernan ku otro por share i kompartí ku otro i sinti nan, ya, hende, pero papia riba e nan ekspektativanan, komunidat su ekspektativanan i kon kada hende ta manage pa komplasé nan mes, pero tambe komplasé otronan rondó di nan di lokual ku nan kier ta den bida. Nos pone nòmber di e personanan akinan. Sí, sí. Mi tin, mi tin un, mi tin un speaker, mi speaker mas hóben ta meneer Derek James, e ta den su 20 aña, ergens, mi sa sigur su edat, pero beneden 30, ménos ku 30 aña, i mi ta bisa Derek tur bia ku Derek pa mi ta e e e yu hòmber ku hopi di nos lo tin gana di tin ora mi wak su desaroyo i e sentido di responsabilidat ku e ta karga huntu kuné pa persona di edat hopi hóben, e ta hóben e ta of course e ta hiba su bida pero e tin un sentido di responsabilidat pa su komunidat hopi grandi i ta i ta biba esaki den bida diario. Dus esei ta algu ku mi ta apresiá masha hopi mes di dje i mi ta kere ta interesante pa haña e punto di bista ei durante di nos di nos happy hour. Mi tin meneer Miles Mercera, ku Miles tambe naturalmente ta representá e kategoria entre 30 i 40. Ke men ta atrobe un otro generashon ku ku Derek, pero ku tambe ta konta un historia hopi bunita di di un un upbringing ku e ta tin di un mama ku tata ku tabata sostené den tur kos i un tata ku a influenshá hopi su su bista di di mundu i i sentido di di komunidat i kier hasi su nòmber i duna orguyo na nan nan nòmber i legado di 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 nan famia. Dus e twist ei e ta trese dilanti i mi ta apresiá hopi kon bo sa den área di turismo ke men komo profeshonal un ratu i den kuadro di ekspektativanan di nos komunidat kon e ta kontribuí na e eigenlijk elevashon tambe, nos por bisa di nos ekonomia i habri e industria di turismo mas tantu ainda. Dus tambe ta un atrobe great kabayero pa ami pa pa kombersá kuné. I por último mi tin meneer Boy Bakmeijer ku naturalmente tampoko no mester di ningun introdukshon. Komo profeshonal e tin un karera eksitoso su tras. Komo ser humano el a kontribuí na masha hopi kousa i inisiativanan te awe e ta hasi esei, pero tambe komo komo hende atrobe e hende tras di e imágen konosí den komunidat. Boy tin un historia masha bunita mes kon su karera su karera profeshonal a wòrdu kon mi bisa a wòrdu impaktá por ta dor di un suseso di di 30 di mei ku seis nuebe ku un choice di bai afó òf keda Kòrsou, den kaso ki bai Hulanda òf keda Kòrsou, a impaktá i habri un porta ku no tabata, ban bisa, den su plan original. Banda di esei e ta e ta e ta tata, e ta abuelo, ke men e konsepto, e perspektiva di wak bo legado i wak bida bèk komo komo abuelo tambe ta un dimenshon masha masha bunita mes pa trese dilanti den e kombersashon. Dus tres hende hòmber konosí den nos komunidat, pero mi petishon na nan tabata e lokual ku tin patras di e personahe konosí ei pa komunidat, kompartí esei tambe ku e hendenan ku ta ei presente, pasobra mi ta kere ku esei ta e loke mi ta yama e golden nuggetsnan, e sabidurianan ku mi ta kere ta un regalo pa kada hende ku ta skucha nan, ku e ora ei bo ta haña un insight pa bo mes bida i moving moving forward kon pa aktivá bo bo legado mas trempan posibel. Kon hende ta hasi partisipá na e happy hour? E ta manera un happy hour. Nan yam'é un happy hour edukativo, Kiko, pasobra mi ta kere ku den sèt si mi pensa riba mi tata, mi ruman hòmber, si mi ta kere, si mi ke kòmbersá un kos ku nan ta un grill mi tin ku sende un par di serbes, mi tin ku pone friu, anto e ora ei laga laga djabièrnè tardi ku e drukte di siman a pasa ku anto e ora ei mi por a haña mi tata òf mi ruman su su atenshon pa kòmbersá algu ku no tin di aber ku trabou. Dus Mi a pensa riba nan, anto e ora ei esaki ta atrobe un happy hour, pero ku un tinta, un tinto edukativo, atrobe hopi informal, interaktivo pa kòmbersá. Por registrá, nos tin riba Instagram mi página di Vanessa Gomez, mi tin un link einan ku bo por registrá p'e, anto tambe lo por manda mi un email. Mi email adrès ta gomezdevelopmentbv@gmail.com. Esei ta e e dos maneranan mas fásil pa registrá. Dus sea via di e link, mi e link ta riba mi página di LinkedIn, bou di Vanessa Gomez, òf riba Instagram i si no via di email. Ta sumamente interesante pa pone i e ta tuma lugá na veranda di Landhuis Vredenberg. Korekto, ku un ambiente tambe naturalmente relax, pafó atrobe airu liber, tòg teniendo kuenta ku e diferente realidatnan di covid etcetera, pues nos tin un setup. Ainda nan mester bin ku nan QR code? Um, no, nos no, nos no a exigí esei pa, pa entrada. Um, mi ta kere importante ta nos a set up e, e área ku nos tin mesanan di dos of mesanan di kuater. Dus mi ta enkurashá hende, bo sa por ta, ban bisa tiko ku tres amigu of tres kolega, ku bo ta forma bo grupito di dos of kuater ku bo ta konfortabel kuné, anto ora ei tin sufisiente espasio, ventilashon ku nos por ta kómodo huntu ku otro den e setting aki. No, sumamente interesante. Mi ta spera ku mas adilanti tambe nos lo por sigui kombersá riba e tema aki. Pasobra mi ta hay un tema ku ta, no pasobra mi a bira grandi, for dia mi tin 23 aña ku mi ta organisá trainingnan, mi ta gusta para ketu ariba ya kiko ta definí e ser humano, kon su punto di bista ta respecto su mes hende, anto e forma ke ta mira mundu ta pone ariba cierto momento ta tuma bon of mal decision. Anto ta bon semper pa bo para ketu, wak bo mes den spiel, anto wak kua ta e bon decisionnan ku bo ta tuma, sigui sigui ku nan, anto si bo dal den esnan ku ta robes, pa bo purba moda di buska kua ta e tipnan, manera bo a bisa boso ta bai tin sinku tip of mas, kua ta e tipnan ku bo otronan por kompartí ku bo, ku ta permití bo hasi un zwai, pasobra ta esta dushi no pa bo bisa e hende abo tin di kambia, pero ora nos mes ke kambia no, nos ta dal kada bia ku pa bon intenshon ku nos tin, nos tin di bolbe pidi despensa pasobra e kos ku nos di ku no nos ta hasi mas, nos a bolbe hasié dor di debilidat. Ta nifiká kambio ta tuma su tempu, pasobra komo nos tin tur dia un dia mas den bida, ta permití nos sabiamente hasi lo máksimo si For di tempu, pasobra den weekend nos a liba graf di Brion. Na 39 aña el a muri. Kos ku e hòmber ke hasi ta di kita sombré. Pèrdè tur su fortuna? No, el a invertí tur su fortuna, pasobra e por a bai kuné tampoko. Pa laga un legado atras pa hende yega na libertat, fraternidat i tambe. Un forma otro di biba sin e imposishonnan ku gruponan polítiko òf di gobièrnunan ta limitá e ser humano. Tori, den tempu aki tambe ku hopi hende ta rabia pasobra tin un kantidat di kos ta mira riba nan, e pregunta ta, anto si nan introdusí QR code and so what? Kiko abo ta hasi pa bo tene bo mes salú, ta felis tur dia? Anto laga tempu proba si e QR code ei, pasobra ta ainda nada un proba ku ningun di e manehonan, ni di Kòrsou, ni tampoko internashonal a duna éksito. Pasobra ora bisa ku tin 70% di hende mester ta bakuná anteor nos a yega herd immunity na Hulanda di kòrda. Bon, nos por bisa herd pasobra ta bestia, nos yama e groepsimmuniteit. Despues nan di un ta 70, ta 75, despues no ta 75, ta 80, no ta 85, ta 90, wak kita tur hendenan ke bakuná. Ke desir di, en bista dje echo ku e maneho a bai ta kambiando i un kantidat di violensha ta bai lanta, e pregunta ta unda abo ta bai ta pará den bo trankilidat di tin rason sin ku hende impulsá bo na revolushon, un revolushon ku podise por kòrta bo bida innesesariamente, paso finalmente den tempu di Hitler el a kòrta bida di miyones di hende. Ora gueranan bin e ta kòrta bida di miyones di hende pa rason ku nan ta tin nan a pèrdè nan bida. Esei ta nifiká kombate. E mensahe tambe ta kere e pa hiba un bida konsiente, no? Ku konsenshi. Nos tur por tin nos opinionnan, pero mi ta kere e echo ku nos ta biba konsiente i tin cosa un dje lèsnan di un lès hopi grandi ku mi a siña di mi mama na na mucha yòn mi ta mi ta semper un hende hopi mondig. Mi ta ami ta ami ta hende ku a a bula bentana ku hasi tipo di kos ei na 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 tiner pero mi ta papia bèk tur kos mi tin un kontesta p'e ku ta naturalmente okashoná iritashon grandi serka un mayor ku ta purba siña bo algu anto bo ta pretendé di sa tur kos mas mihó. Anto mi no ta kòrda kiko m'a hasi un bia mi mama a bisa mi algu m'a bis'é lagia kiko ta wòri no ta bo problema ta ami. Anto mi mama bira bisa mi Vanessa bo ta mi yu bo ta ruman di un hende bo ta bisiña di un hende bo ta familiar di un hende tur kos ku bo hasi tin un impakto pa hende rondó di bo. Anto e tempu ei mi no a realisá e e e magnitut di su lès di bida ku el a trese pa mi, pero awor aki na bida adulto mi mes ta mayor, atrobe mi ta mir'é ku mi tata no t'ei mas, mi mama mi mama ta ta na kama, esta bunita ta ora mi por yega un kaminda anto bisa ami ta Vanessa Gomez yu di Albert Gomez anto hende bisa wow! Òf mi por bisa mi ta yu di tal di mi mama ta tal hende anto bisa ah un señora masha amabel mes dus mi ta kere e krea konsiensia ku a la Frank Sinatra eh we all do it our way I live my life my way and it's your entitlement bo tin derechi di biba bo bida manera ku abo ta mir'é i kon abo ta kere den dje anto komo komo komunidat nos tin e deber di respetá bo choicesnan, eens of no eens, pero en ieder geval nos tin ku duna otro respet, pero komo siudadano bo obligashon ta ku bo tin un, atrobe bo tin e privilegio di biba manera ku bo ke, pero e responsabilidat ta ku konsenshi, pasobra bo ta forma parti di un grupo mas grandi, anto e tin impakto. Dus e manera ku nos ta biba, si nos ta papia di nos legado, I do it my way, pero ku e konsenshi ku e no ta vrijblijvend. Pasobra si no bo ta bo so riba un planeta. E echo ku nos ta mas hende riba un planeta, I do it my way, pero konsiente ku mi tin un responsabilidat pa mi ambiente direkto ku ta mi famia i mi tin un responsabilidat direkto pa e komunidat ku mi ta biba den. Anto mi ta kere si nos kue e tres komponentenan ei òf tenminste e parti di you do it your way pero bo ta konsiente ku bo tin e responsabilidat mas grandi, bo ta tene kuenta ku esei, we all live our legacy, nos tin satisfashon, nos tin trankilidat, nos tin alegria i nos ta kontribuí na e propósito grandi di ta nos kontribuí na e e pais ku nos ta forma parti di dje. Sí, anto mi mama ta tin kos ta bisa, bo tin un brente briyante mi yu. Pero bo sa kiko no? E rei largu dia Dios ta parti sabiduria, bo bai para den dje, ta ta kòrtiku. Pero e rei largu otro einan ku bo di ta muchu largu no. Esei ta esun di pasenshi, bo tin pasenshi. Ker disi el a siña mi ku bo tin di haña pasenshi pa bo haña e trankilidat ei tambe, pa bo por mira e kosnan mas mihó. Konta te dies, anto pa bo mira e kos mas mihó. Anto bo ta mas trankil. Anto nan ta bisa e bon shofèrnan Tin mas pasenshi pasobra nan ta wak dilanti, nan ta wak na banda, nan ta wak patras i nan ta mira e peliger bin ku nan por move nan outo pasobra bo por bisa ya un ta bo falta te a bin dal pero e ora bo keda para dos ora para ku bo outo kibrá. Mientras tanto bo por mira e kos bin anto evita ku bo outo ta dal. No, mi kere yama bo hopi danki. Kuantu e kos ta bai kosta of kon e happy hour ei unda ku bo bai? Danki pa puntra. Ma e happy hour tin un prijskaartje helaas. Antes ei tin de bes. E kaartje chikitu. E bijdrage ta 85 florin. E ta un bijdrage relativamente chikitu. E ta pa yuda kubri e gastunan di e happy hour. Lo tin un algu di bebe, algu di kome. Naturalmente nos tin ku atendé pa tin un mic, mester tin un lokalidat, etcetera. Dus e kontribushon di 85 florin ta pa yuda kubri e gastunan ei. Pero atrobe ta nos privilegio pa, òf mi privilegio pa nos por uni un grupo di hende hòmber kaminda e kombersashon por en ieder geval start ku otro i tur hende por sali for di e happy hour ei relax, pero tambe ku un òf dos sabiduria ku pa nan bida personal ta al kaso i ku bo a siña algu di dje ku bo por saka algu afó ku bo yunan i bo komunidat por saka probecho for di dje pa semper. Pasobra atrobe e lokual ku bo ta laga atras sea ta material òf no material, pa mi klousurá esaki Tico, ta importante pa e rende pa futuro. E lokual ku mi a siña bo no ta pa bo so, e ta pa bo yunan, e ta pa bo nietunan. Anto esei ta e yabi di hiba e kombersashon over di bo legacy. No laga atras kaba usa woki, bo a laga shen florin pa mi, mas pate anto no t'ei mas. No. Kon mi ta hasi tra e shen florin ei dos shen florin, anto ku mi yunan tambe por gosa for di dje. Kon mi por kue e pastechinan di di e resèpt di Tico su di Tico su defuntu wela, anto kon nos por make sure ku tur hóbennan den famia di Tico tambe por trah'é pa mañan ku Dios ke nan por trah'é pa nan yunan i nan nietunan. Esei ta lokual ku nos tin ku start e kombersashon riba dje pa ku legacy. No, mi ta yama bo, desea bo hopi éxito pasobra bayendo tambe tipo di kos bo ta krea netwerknan di amistadnan nobo. Kaminda bo ta bisa e e, bo ta sera konosí, bo ta haña supportnan di amistadnan nobo ku bo ta bai elaborá. Anto bo ta bai mira tambe ku, manera bo a menshoná, ku tin biaha un ta traha pastechi pa gana plaka di e kos. Manera ora ami traha yaka na mi kas, Ta pa famianan bin huntu, mi ta pone tur traha. Anto un ora i madrugá nos ta tèst, nan ta krítiko si e ta mes bon ku esun di mi mama. Ora e pasa e tèst ei nan por sigui traha. Pero e punto ta pa trese felisidat den bida di otro. Anto si nos por trese felisidat den nos bida, si nos ta satisfecho komo ser humano den nos den nos ambientenan chikitu ei i den nos bario, si ta negoshi di turismo nos ke ta den dje, Nos ta hendenan agradabel ku hende ke ta banda di dje. Bo ta mira tin bia kachó ta kore bai laga un hende pasobra bo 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 airu, bo spiritu ta intrankil, el a kore bai laga bo, e no ta konfia bo. Pero si bo spiritu ta trankil, e ta yega serka di bo. Anto nos tin e gesproken woord, pero bo tin tambe e body language ku tin bia e inkietutnan ku nos tin ku nos ta manda vibrashonnan negativo. Anto si nos hasi e tipo di ehersisionan ku mas regularidat, nos vibrashonnan tambe ta bira mas positivo, ku ta bon pa nos kurason. Hesus yega i bisa, Tuma kada dia riba su mes, pasobra kada dia tin su diferente challengenan di problemanan i kosnan ku bo tin di solushoná. Anto solushoná nan ku éksito ta nos meta, anto pa despues ku e abilidat ei nos krea kosnan ku e pais tambe ta avansá. Sí, sí, anto kiko si mi si bo tin e tempu ku mi por añadí djis un detaye mas na dje. Bai, bai, nos tin tempu. E enkuentro tambe, bo sa kiko ama siña den e journey aki? Den kuadro di mi legacy coaching mi a entrevistá diferente hende tambe riba e tema aki. Komienso di aña den kuadro di elekshon. M'a entrevistá diferente lider polítiko spesifik riba e konsepto di nan legado. Awor nos tur sa den polítika, bo a misa bo kono, bo sa ken e lider polítikonan ta, pero tiki di nan bo konosé personalmente. Dus ami mayoria hende ku mi a entrevistá, mi no tabata sa ken ta e hòmber òf e hende muhé tras di e personahe lider polítiko. Anto interesante pa mira ta òf masha humilde ta pa na final di kada kombersashon bo ta drenta por ta un kombersashon bo ta bisa no sa ken e hende ta òf por ta asta mi tin opinionnan diferente ku e hende aki riba tema A, B en C, pero ora bo sinta papia largu sufisiente ku kada un di e ser humanonan aki, e intimidat ku nan ta kompartí di anekdotanan di nan pasado i e pakiko ku nan ta move, lokual ku nan ta hasi, ta masha touching mes. Dus, loke mi ke bisa ta, tin bia nos ta mira un hende, bo a mester nos konosé e personahe ku e hende ta komo profeshonal, komo polítiko, komo artista, komo pastor, mi ke men you name it. E ròlnan ku nos kada un ta hunga tur dia, pero konosé e personahe, e ròl ku e hende ta hunga, No ta nifiká konosé e persona. Anto ora bo bai papia riba e tópiko aki di legacy, bo ta bo ta realisá ku bo ta konosé un hende di un ángulo kompletamente diferente ku bo por a imaginá bo ku bo lo a saka e konklushon ei. Sí, no, e punto ku bo ta trese dilanti ta klave. Ami semper ta bisa, nos tin di konektá ku e forsa Den forma di rèspèt ku e hende tin. Pasobra hopi hende ke hasi hopi kos positivo, por di ser nan ta nan strobá, pero si bo logra konektá ku e forsa, si bo tin un aparato si ta 110 vòlt e ta, bo no por keda e 220 vòlt. Te si bo mester por konektá e aparato ei, e 110 vòlt dje persona ei pa bo fan traha, pa bo luz traha, pa whatever traha. Y otro tin 220 volt, fantástico, anto bo ta conecta ke 220 ei pa e otro cosnan cu bo ke logra. Ta nifica nos niun no ta perfecto y nos niun no tin tur e sabiduria. Pero ora nos cuminsa trata otro cu cu respet, anto anto habri nos mes pa conoce e ser humano ke crea e brugnan pa no mira e maldad den hende sino su bondad. Lo bo conecta cu forsa cu riba cierto momento abo por usa. Anto ora ami ta bisa cada bia, ta p'esei, ta p'esei ami ta bisa cada bia, ta p'esei ami no ta vota. Pasobra ami ta kere den cualkier yu di Kòrsou cu ke traha p'e pais aki. Pasobra lamentablemente ora nan ta den oposicion of gobernacion cu nan drenta den gobierno e cosnan ta bira dificil pa nan debí na e funcion. Anto mi ta bisa, no obstante esei, Ta sernan humano ku nos por konektá ku nan si nan tin e bon boluntat i si nan tin e e gana tambe di laga sierto kosnan atras. I un polítiko mester di otro hende pa yud'é laga kosnan atras pa futuro anto ku den den análisis di historia pasobra e mes lo no t'ei, nos lo no t'ei, nan lo bisa tal hende a laga tal kos atras. Por ehèmpel, djis pa mustra. Konekshon humano No matter religion, credo, color, mi ke men tur e rijtje di kosnan ei ku nos ta menshoná. Stigmatisá. Sí, e, e, e konekshon, si nos por tuma e tempu pa kòmbersá ku otro, konektá ku otro, bo ta realisá ku eigenlijk komo ser humano nos tin hopi mas en komun Sí. en, en, en lokual ku ta separá nos, no? Korekto. Kòmbersashonnan ku ta inspirá atrobe pa, pa nos aktivá nos, nos legado I den e kaso aki e hende hòmbernan i i nan legado djabièrnè awor. Bueno, mi ta spera tur kos bai bon. Mi ta drenta un ratu djabièrnè ta kuantu ora e kòfi ta? Sinku i tres. Mi ta drenta mei tur ratu. Mi ta traha traha ku bo mei tur ratu lo mi drenta serka bo pa bo pa mi tende di bo kon nos ta pará, kon e inskripshon ta pa nos por bolbe hasi un hinkapié riba esaki. Anto mi ta desea bo hopi éksito. Mi ta spera ku e programa a sirbi promoshon di e loke bo ta kere den dje pero tambe e actividad cu ta tuma lugar. Mi ta spera y mi ta invita esnan cu ta wak nos, abo cabayero, forma bo grupo, no? Anto pa bosnan bay sinta hunto, homber, hende homber y su legado. Anto defini bo bo liña cora. Pasobra bo marca e liña cora ay no, tin hopi cos cu bo por haci anto ta keda cerca di e liña cora. Ami djis duna bosnan prome mi bay. Ami ta fotografo for di ami tin. Shete aña. Ta gusta masha. Den esun di fotografia tabata tin marká, ilustrá loke mi ta wak. Despues mi kier a promové mi pais ku loke mi ta wak. I despues mustra hende kosnan ku nan ta skonde ku mi si ta wak. Kosnan bon, kosnan negativo ku bo tin di sa. Esei mas si filmashon, produkshon, kaminda mi ta ketu bai tratando pa hendenan mira ku nos ta wak e mundu den sierto dimenshon kaminda kosnan por ta mas mihó si nos hasi sierto ahustenan. Pero ta den mesun liña einan di promoshon òf di amor pa patria. Te nòmber ariba Patria Amor, un amigu di mi di MB Fulana, m'a puntr'el, Set right, bisa mi kon mi mester yama e programa. E di ku mi loke abo ta hasi ta yam'é Patria Amor. Ya, amor pa patria, di no, Patria Amor. Den bo kòmbersashon ku e hendenan, E públiko lo forma su opinion si e hende ei tin amor pa patria. Ta p'esei mi programa yama tambe Patria Amor in Cada Esquina den apresio di un amigu masha grandi ku ta Cetra. Pasobra el a mira ku si nos basha e fundeshi, esei el hasi den su kansionnan, un tras di otro, papia, stima, laga un filosofia kantá di historia i kultura pa nos. Anto p'esei mi ta bai konkluí yamando Abo masha danki ku bo ta den mi programa i no laga e ta e de laster bia. Awe mi mira hopi hende riba ku no e temanan kinan ta temanan mas delikado kaminda bo no ta haña tur hende pasobra ta mi programa ta sensashon ke si di mes ta hooguit 1.8 kaso nos ta haña pero ta nada nos ta kontento pasobra mientras tanto tin un hende ta wak nos tin e programa. A laga mi trese sèt kantando esaki. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, por di legua foi la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín naviero. Kaminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais.